And now 3 of us are gone. Why'd you bring us here? Herkese merhabalar, ben Cansu, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evde elinizdeki malzemelerle uygulayabileceğiniz zombi makyaj uygulamasıyla karşınızdayım. Çok rahatlıkla elinizde olan malzemelerle zombi makyajını nasıl yaparız? Aslında bunu göstereceğim sizlere. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve oradaki zil işaretine basarak bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Evet, fondötenimi tüm cildime, boynum da dahil olmak üzere uygulamayla başlıyorum. Bu şekilde beyaz bir yüz boyası kullanacağım. Cilt tonunun biraz daha açık renkte olmasını istiyorum. Bu işlemde sizin elinizde beyaz yüz boyası yoksa açık renkli bir fondöten yardımıyla da cilt tonunuzu biraz daha açabilirsiniz. Biraz daha açık görünüm istedim açıkçası. O yüzden bir kat daha geçeceğim üzerinden. Boynum, kulaklarım, yüzümde aslında görünen tüm cildime uygulamasını yapıyorum. Sıra geldi kontür işlemine. Kremsi yapıda olan bir kontür paleti yardımıyla buradaki koyu kahverengi ve açık kahverengiyi karıştırıp yüzümün hatlarını daha da belirginleştirmeye başlıyorum. Elmacık kemikleri, çene bölgesi, burnuma ve alın bölgesine kontür uygulamalarını yapıyorum. Bir fırça yardımıyla da bu şekilde uyguladığım kontürümü dağıtıyorum. Çenemin alt kısmına da kontürleme işlemi yapıyorum. Bu bölgenin biraz daha koyu görünmesi açısından. Ve boynuma da bu şekilde uyguluyorum. Boynumun da tabii daha efektif, daha belirgin olması açısından. Ve tekrar fırça yardımıyla dağıtıyorum. Tekrar kontür paletimden biraz daha açık rengimi seçerek burun kenarlarından göz çevreme doğru bir uygulama yapacağım. Yine bu göz altlarımın biraz daha böyle farklı görünmesi açısından önemli bir işlem. Evet, farklı bir fırça yardımıyla da bu şekilde dağıtıyorum. Ve transparan bir pudra. Bu şekilde tüm yüzüme pudra yardımıyla makyajımı sabitliyorum. Koyu renkte bir bronzer olabilir, koyu kahverengi bir far olabilir. Bunlardan yardım alarak kontür uyguladığım bölgelerin biraz daha üzerinden geçerek daha belirgin olmasını sağlıyorum. Sıra geldi gözlere. Gözlere uygulama yaparken koyu kahverengi bir yumuşak bir göz kalemi kullanabilirsiniz. Kremsi far, yine koyu kahverengi olan bir fardan yardım alabilirsiniz. Ben burada kontür paletimden yine yardım alarak kontür uyguladığım rengimin aynısından kremsi yapıda olduğu için yine gözüme de uygulamasını yapıyorum. Önce çizgi şeklinde sürüyorum ve tüm göz kapağıma bu şekilde dağıtıyorum.
Ve koyu kahverengi farla karıştırıyorum. Bu şekilde komple gözümün çevresine doğru dağıtmaya devam ediyorum. Ve işte fark oluşmaya başladı bile. Tabii diğer gözüme de aynı işlemleri uygulayarak devam ediyorum. Far paletimdeki ve aynı zamanda kremsi yapıda olan bir far paletimdeki sarı renklerden yardım alacağım. Ve göz çevreme bu rengi de uygulamaya başlıyorum. Kremsi farlarımdan sarı ve yeşil rengi karıştırarak uygulayacağım bu sefer. Zombilerin biliyorsunuz çürümüş görünümlü bir cilt yapıları olduğundan dolayı bu renkleri kullanmak işimize yarayacaktır. Aynı şekilde burun kenarlarına, göz çevresine ve ağız kenarlarına da biraz daha vurgulama amaçlı oralara da uygulama yapıyorum. Far paletimden bordoya yakın bir renk, biraz daha kırmızılık katma amaçlı bu renkten kullanacağım. Tüm gözüme bu şekilde uygulamasını yapacağım. Aynı rengi tabii alnıma da geçiş olarak kullanmak istiyorum ki burada da böyle bir çürümüş efekti yaratmak için göz altlarına, göz çevresine ve alnıma da geçişlerini yapacağım. Gözlerimin biraz daha koyu görünmesini istiyorum. Bu yüzden far paletimden siyah bir far olabilir, koyu bir gri far olabilir. Kullanılabilir ikisi de. Yine aynı şekilde uygulamasını yapıyorum. Ve yine karıştırma fırçası yardımıyla da farımı dağıtıyorum. Alnıma da yine vurgulamak istediğim yerlere de biraz daha belirginleştirmek adına hafif hafif dokunuşlarla devam ediyorum. Boynumda da tam da bu kısma biraz daha fazla uygulama yapıyorum açıkçası. Hani biraz daha orası yara ve çürümüş efekti yaratmak adına. Evet, görünüm bu şekilde oluyor. Siyah bir göz kalemi aldım ve hemen gözümün içine uygulamasını yapacağım. Biraz daha tabii koyu koyu görünmesi açısından. Hatta biraz abartarak gözümün üst kapaklarının içine bu şekilde uygulamasını yapıyorum. Tabii bu bölümü siz atlayabilirsiniz. Siyah bir yüz boyasıyla ve bu şekilde ince bir fırçayla, eyeliner fırçası, böyle çizerek damarlar oluşturabilirsiniz. Ve geldik dudaklara. Dudağımızın iç kısmına önce nude tonlarında bir ruj uygulayacağım.
Ve yine çok koyu mürdüm rengi diyebilirim. Bu ruju üzerine uygulayacağım tekrar. Bu aşamada seçeceğim ve uygulayacağım rujun likit bir ruj olması çok çok önemli. Ve tekrar üzerine kırmızı likit bir ruj uyguluyorum ve parmaklarımla da çevresine bu şekilde tampon hareketlerle dağıtıyorum. Aynı işlemleri koyu renkte olan likit rujumla uygulamaya devam edeceğim. Bu şekilde kurumuş yara ve kan efekti yaratmış oluyorum. Aynı şekilde de aynı etkiyi boynumda da yaratmak adına tampon hareketlerle uygulamaya devam ediyorum. Siyah yüz boyasını kullanacağım. Bu aşamada dudağın iç kısımdaki çizgileri daha da belirginleştirmek istiyorum. Evet, geldik işin en önemli kısmına. Efekt yaratabilmek için evde Scar Wax nasıl yapılır? Hemen yanda bunu açıklamalı bir şekilde malzemelerini yazdım. Vazelin, mısır nişastası ve fondöten. Bunları bir kapta karıştırıyorsunuz ve bu şekilde benim gibi bir hamur elde edebiliyorsunuz. Peki bu elde ettiğimiz hamuru ne yapacağız? Ne işe yarayacak? Bu şekilde tam alnımın bu kısmında silahla vurulmuş efekti, yani kurşun yarası efekti yapmamı sağlayacak. Bu şekilde yerleştiriyorum ve düzelterek hafif hafif kenarlarından dağıtarak devam edeceğim. İyi bir görünüm elde edene kadar kenarlarını bu şekilde düz bir şekilde, yani çok fazla belirgin olmayacak şekilde dağıtacağım. Evet, son durum bu şekilde. Gördüğünüz gibi orada bir efekt yaratmış oldum. Tabii bitmedi. Fondötenimle biraz elime sıkıyorum ve hemen üzerinden sünger yardımıyla geçeceğim. Ve bir kürdan alıyorum. Ortadan ikiye kırıyorum. Kürdanımın kırdığım tarafını, yani kalın tarafını kullanacağım. Ve bu şekilde batırıyorum. Biraz korkunç görünebilir. Ve dairesel hareketler çizerek burada bir böyle açıklık oluşturacağım. Ve yine likit rujlarımdan yardım alacağım. Hemen kırmızı rujumu bu şekilde iç kısmına sürüyorum. Ve bu şekilde parmaklarımla çevresine de dağıtacağım. Aynı işlemleri koyu likit mat rujumla da uygulayacağım. Hemen onu da uyguluyorum. Ve evet, makyajımı bu şekilde tamamlamış bulunuyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.